An bhórt a bhean. Bhí an rang gaeilge ag éisteacht le íchaintóir, ag tuairt léachta ar thuacht na meáin agus na teicneolaíochta ar dhaoine óga an lae inniu. D'éis an rang leis an gaint simúil. Dúirt an muintir leo aiste a ullmhú ar an ábhar ag deireadh na léachta. Thosaigh Máire ag smaoineamh ar an tionchur a bhíon ag na meáin agus an teicneolaíocht ar shuí féin agus ar a muintir. Ceannaíonn a thathair an nócht an léithiúil, chun eolas a fháil ar nócht an lae. Caithin Máire a lán ama ag féachaint ar an teilifís. Chomh maith le sin, is minic í ag seoladh téacsanna agus riafúist ar a fón póca. Smaoine sí ar na hathraithe atá tagtha ar an gcóras oideachais de bharr na teicneolaíochta. Is minic rangana ar siúl sa seomar riamhaireachta. Is cabhair mhór iad na meáin agus an teicneolaíocht don oideachas. Bhí an eolas ar fáil i bhfeatha na súil ar imeachtaí a tharlaíonn áit ar bith ar domhan. Mar shampla, bhí tuairiscí faoi chuairteanna bhanríon Éilis agus Barack Obama ar Éireann ar fáil ar fud na cruinne. Leabhar Máire lena cara Seán faoi na meáin. Darla Seán, tá nneomhach a tionchur ag na meáin orainn. Déantaigh Máire leis. Is dóigh le go bhfuil an saol mór ag éirí Ró Israch. Chuireann sí sin isteach ar chearta an duine go háirithe an príomhoideachas. Déantaigh an vertica go raibh idir bhuntáistí agus míbhuntáistí ag baint leis na meáin agus leis an teicneolaíocht. Má bhaintear úsáid ceartasta is mó na buntáistí atá acu. Bíonn blasar an mbeagán mar a deireann seanáil.